Khulumkha, ang Sujit Tripura, jotono lamsao ani YouTube o. Kwtal kwtal vlogging tei latest update ni bagwi ani YouTube channel no subscribe khlai di, like khlai di, share khlai di, tei jotoni sai most important bell icon sinna tamo. Khulumkha jotono haino hai lamsao ani YouTube channel o. Norok sai manna norokno latest update news hindi different type ni video ni bagwi norok ani channel subscribe khlaijak, ar jara khlaijak ya norok channel no subscribe khlai di. Tini ni belai no update abo wngkha norok jotono nukha na, tabuk no social media rok already viral wngwi tongo. So puila o nang koinai o video jara nuknai, abo hai video nukmani yagulo norok kunu dhoroner communal ta wngdi, tamoni hinkhe abo communal ongmani chaya puila o to kok. Tamoni hinkhe abo tini, bishes khlai tini Agartala ni Nandanagar amchaio o jaga o chini je Tiprasarok mui kuthung phalnai borok thangnai sal rogo Don Bosco School ni rwngnok bwskango borok mui kuthung rok phalwi tongmani, baniya khlai tongmani. Phiya khe ba tini achamsa o jaga o Tiprasa khoroknwi baniya khlaina thangphuru mui phalna bagwi achukna thangphuru amchaini no khoroknwi kubunni dophani borok rok phaiwi borokno o jaga o baniya ta khlai di hwnwi borokno kok hamya sagwi borokno o jagani simi tisai rohorjago. Phiya khe ba lockdown tabuk cholijago, lockdown ni jorao chwng sai mano luku kuthumung rok khlai maya, 144 rwjak tongo. Tophano borok yokliya, borokni thani kuno option kwrwi kha. So borok lama ma kasolaikha. Lama kasomani yagulo naimwthang naikolnai rok phaikha. Naimwthang naikolnai rok phaimani yagulo je khoroknwi je Tiprasa rokno mui kuthung phalnani borokno o jagani simi kok hamya sagwi tisanai, o khoroknwino naimwthang naikolnai rok romwi malkhungo tisakha. Malkhungo tisamani yagulo achomsa amchaini lukurok, kubunni dophani lukurok kuthumlaikha. Kuthumlaiwi naimwthang naikolnani bwskangono o khoroknwino o naimwthang naikolnani malkhungni simi tikhlai borok twlangwi thangkha. Hwnkhe o jagao no tabuk sungthai achaio, naimwthang naikolnai rokni bwskangni simi bahai khe borok o khoroknwino malkhungni simi tikhlai twlangkha. Abo belaino uanama singcha kok. Hinkhe aboni yagulo je naimwthang naikolnai quarter, borokni along nogo koktwma rohormani yagulo kubunni CRPF, TSR, police rok phaikha, phaimani yagulo o amchaio tabuk lathi charge rwmani yagulo tabuk belaino o amchai tungphla laijak. O Nandanagar Agartala ni ekdom gana Don Bosco School bwskango o jaga o amchai tabuk kwbangma CRPF, TSR, police rwkha. Halka babe kichuta lathi charge bo rwjakkha je lukurok kok khnaya, jehetu tabuk lockdown 144 rwjak, jara kuthum laikha, abo hai khe lathi charge bo o jaga rwjakkha. Norokno footage o phunuknai, norokno nuknai norokno. Phiya khe ba abono ang norokni koimung tongnai ani o video ni bwkhaktwi. Tai bwswk jora ba khlaijak sinai, Likchongmani rogo, Astabal rogo norok nugwi no manna o jaga o khe, thangnai sal rogo ba abotwi hai khlaijak kha chini borok rok bai, chini borok rok jora mui kuthung phalnai rok bai abotwi hai khe khlaijak kha. Aboni yagulo kwbangma media news channel rok kamani yagulo abo solution wngkha. Phiya khe ba tabuk Astabal o norok nugwi mannai. Jotono kaham ma khlaino o jaga mui kuthung rok phalwi tongo. O jaga kunu dhoroner abo hai khe, tamoni hinkhe nwng kubunni dophani nwng Tiprasa abo hai khe khaklaimung kwrwi tabuk Astabal o mui kuthung phalwi tongo. Phiya khe ba tini Nandanagar o area o tamoni bagwi abo hai khe ongna nangkha. Abo to naimwthang naikolnai rokno bo kaisa question tongnai, swngmung tongnai gana gini, jara Tiprasa hamkrai naikolnai rokni thani bo kaisa swngmung achainai, borok khe tamo khlai tong o jorago. O jorago jwngjalo klaijak, lockdown ni jorago, corona ni jorago, abo hai jwngjal ni jorao phano chini o abo hai amchaini simi, Teliamura amchaini simi je khoroksa o jaga phai mui kuthung phalnani phaimani. Karon o mui kuthung phalwino bini nukhung cholwi tongo, bini nukhungni mai phatisa o mui kuthung phalwi je rang ajimani abo bai bini nukhung cholwi tongo. Hingkhe abo hai khe ongmani belaino uanama singcha tei belaino kha khamo. Norok jara nugwi tongnai o video aswk kwbangma kok ang saliya, footage nuk kheno norok sai manwi thangnai tamo wngkha. So norok nai tongdi ar video jodi norok chajak khe share khlai di, like khlai di, comment khlai di, tei most important kok subscribe khlaina ta pokdi. Haidi hingkhe chwng tabuk footage nailainai, footage nai kheno norok jotono kok srai srai kheno sai mano. সমাজ। খ্রিস্টানের অত্যাচার। হ্যাঁ? চলতো না, চলতো না, চলবে না। They are breaking the law. Accordingly, they are taken going on the arrest car. আপনি কেন ওকে অ্যারেস্ট করেছিলেন কেন? Arrest is that today morning, one Sompal Mura, he came for কাম্য না এই সিচুয়েশনে। সকালবেলা যখন আমি বাজার করতে আসছিলাম, তখন শুনছিলাম কথা, তারা ছাড়বে না কেন রাস্তা? রাস্তা বন্ধ করে রাখছে, তারা রাস্তাটি বন্ধ রাখছে কেন? তারা এত ইয়ে দুঃসাহস করতে পারছে? হাই লেভেল, সব ব্যবসায়ী কি? রয়্যাল ব্রাদার্সের মালিক কি ব্যবসা করে? এই সব কি ব্যবসা করে? আরেকটা কথা, রয়্যাল ব্রাদার্স, আমরা গ্যাস এজেন্সি, ওটার মালিক এখানে এখানে আসলেন, কি ধরনের ব্যবস্থা নেবেন? অ্যাকচুয়ালি এখানে যে ঘটনাটা হয়েছে, আমাদের এসডিপিও এনসিসি, উনি শুরু থেকে উপস্থিত ছিলেন। তো যেটা শুনলাম, এখানে সবজি বাজার বসা নিয়ে একটা বিতর্ক নিয়ে একটা জাস্ট মানে টেনশন তৈরি হয়েছে। তবে এটা এনশিওর প্রশাসন করবে যে যারাই আইন হাতে নেবে বা হাতে নিয়েছে, তাদের সবার বিরুদ্ধেই প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেওয়া হবে। একজন প্রশাসনিক লোককে দেখা গেছে ওই যারা রাস্তা অবরোধ করে তাদের মধ্যে, তাদের বিরুদ্ধে কি কোনো ব্যবস্থা নেওয়া হবে? অ্যাকচুয়ালি ওই সময় উপস্থিত ছিলাম না। আমি তো এটা বললামই, আইন সবার জন্যই সমান, সেক্ষেত্রে প্রয়োজনীয় পদক্ষেপ নেওয়া হবে। Thank you, sir.